Rimchaksoa na·simang sakantikon ia angni grammar class-ona, angni bimingko Lewis T Sangma minga. Dakeming da·asalo anga na·simangna grammar or English grammar ra·na sienga. Dakeming uko ra·na skangba na·simangna ia English grammar-a maini gimin important ong·a ba an·chingna nangchongmota English agananio, ba an·chingni correct English agana maini gimin ia English grammar-a important ong·a, uko adita anga da·o na·simangna English-chi agananggen, jedakode na·songba, na·simangba angni English agananiko knangna gita man·gen. Uni gimin hai da·o an·ching knangna English-chi aganako. English is a universal language that helps people hailing from different ethnicities to connect and continue conversations. This is even applicable to colleges and universities wherein international students from variety of backgrounds are able to communicate freely. However, the main aspect of English is its grammar. You have to remember that. What I wanted to say is that English grammar is not an English itself, but it is the structure and sound of English language. So that's the reason why people like us who are born and brought up in the environment that we speak our own native languages find it difficult to learn English language. For the people who speak English as their native language, easily recognizes the grammar and are therefore able to speak English grammatically correct sentences. So that's the reason why I'm going to take you grammar classes. So catch up with me and learn with me and be with me so that you will learn the basic English grammar. Thank you. Dakeming ripengrang, da·asalo na·simang nikangaha angni English-chi ia English grammar-ni important ong·ani gimin ba nangchongmotani gimin aganangako, anga maini gimin ia English grammar important ong·a aro an·ching gita dakgipa manderang maini gimin English agana ba fluently English agana man·jaenga, uni gimin anga na·simangna adita talataha, bang·gija talatoba. Da·alo an·ching joljol agre bakrogija, da·alo an·ching joljol class-ona re·angna, aro ia skanggipa angni class-de ian sentence ong·gen. Maina sentence-in important ong·a. Niatbo an·ching je ku·sikko aganoba nang·ni Garo ku·sik ong·ja maina, nang·ni English ku·sik ong·ja maina, nang·ni Khasi ku·sik ong·ja maina, an·ching skanggipa katta agana. Katta aganosa an·ching mereka agangrikna gita man·a, saksa sakgipinming agangrikna man·a. Ua dake an·chingni agangrikgipa kattakon maini agana, skanggipa ian sentence ong·a. Dakemina ian an·ching da·alo an·ching sentence-ko nianggen, English grammar-ni sentences-ko. Dakeming an·ching ia sentence-ko niangode an·chingna adita dakchakanirangko man·gen. Mai dakgipa sentence-ni mai rokom donga, badita rokom donga, uarangko an·ching pilakko nianggen. Hai da·o class-ona niangna. Dakeming ripengrang, an·ching ia sentence-ara mai nimna sing·on an·chingna iano sentence-ara maini answer donga ba aganchakani donga, da·o an·ching iako niangna. Sentence, a group of words like this which make complete sense is called a sentence. Da·ode ini meaning-ara maiana, da·ode ini meaning-ara a group of words like this ine aganode dingtang dingtang kattarang, da·o kattani katta da·o an·ching aganatgen, mi, cha·a, ringa, anga, dakemna katta dingtang dingtangko uko join ka·emna uko an·ching uina gita man·a ong·ode, an·chingna uiani gita ong·a ong·ode, uno sense donga ong·ode, ba complete sense ong·a ong·ode, uan sentence ong·aha. Da·o, for example, anga na·simangna agangen da·o, he is playing football. He ge·sa word ong·jok, is ge·sa word ong·jok, playing ge·sa word ong·jok, football ge·sa word ong·jok. Dakemna ian dingtang dingtang word-rangko join ka·emna ia complete sense ong·aha, uni gimin ian sentence nemna an·ching agana man·genok. Dakeming da·ode an·ching maiko nianggen, an·ching sentence-kode nikaha, a group of words like this which make complete sense is called a sentence nemingna. Da·ode iniko an·ching kinds of sentences-ko nigen. Rokom anti sentence-ko nigen. Dingtang dingtang rokom sentence donga, an·chingni aganani kri, mai situation-o mai dake agana, an·chingni mai bewalo an·ching mai dake agana, uni kri da·ode kinds of sentences-ba donga. Rokom anti dakgipa sentences-ba donga. Da·ode mai dakgipa, skanggipa kind of sentence is declarative or assertive. Skanggipa rokomde declarative or assertive, gnigipade interrogative, dakemingna gittamgipade imperative, dakemingna brigipade exclamatory. Ian ge·bri kinds of sentences donga English grammar-o. Da·ode ia declarative sentence-ara maiana, ia declarative sentence-ara aganchakani ba uiatani. Mangmang iade aganchakani ba uiatani, simple. Dakemingna ia declarative sentence-a, ikode full stop-chin matchotataia. Matchotataia. Dakemingna ia gnigipara maia interrogative sentence. Ia interrogative sentence-ara maia, iara sing·ani sentence. Dakemingna ia gittamgipara maia, ia gittamgipara an·chingna command ka·ani, ba nang·ko maikoba dakna didiani, ge·etani, ba mol·molani. Uandakgipa sentence ia gittamgipara imperative-ra. Dakemingna ia brigipa sentence-ara maia exclamatory. Ia exclamatory sentence-ara maiana aiao inmangipa sentence. Dakemingna da·o an·ching mingprak mingprak niangna gita man·gen. Da·o an·ching ia declarative sentence-ko an·ching nianggen. Ia declarative sentence-a da·sio agangimin gita iara aganchakani ba uiatani ba janapani sentence ong·a iade. Mangmang iade simple sentence ong·gen, janapani uiatani. Dakemingna na·simangna anga da·alo example-ko ra·baaha. Humpty Dumpty sat on the wall. Humpty Dumpty sat on the wall ine aganon maiko aganenga iara, sing·aniba ong·ja, exclamatory-ba ong·ja, aiao inmangipaba ong·ja, mamingba ong·ja, indakoba mai dakgipana iara, mangmang nang·na aganenga, uiatenga. Humpty Dumpty wall-o asonga inemna. Sat on the wall. Humpty Dumpty sat on the wall. Humpty Dumpty wall-o dandane asonga inemna aganenga. Mangmang iade aganemna uiatani mangmangsan. Dakemna iara mai dakana, iara full stop-chi bon·aia. Ian an·ching da·o gnigipa rokom sentence-ona re·bagen, gnigipa rokomona re·bagen. Ia gnigipa rokomara maia interrogative sentence inemna. Interrogative sentence ine aganon da·sio an·chingni, angni agangimin gita iara maia sing·ani sentence inemna agana. Da·ode anga na·simangna iako example-ba ra·bae on·engaha iano. Example-ara maia, "Where do you live?" Na·a bano donga, ba na·a bano dongenga inemna question ka·enga. Ian an·chingna interrogative sentence-ni example ong·a. Da·ode ia sentence-ara maiko dakenga, ia sentence-ara nang·na aganchakengama, ma ia sentence-ara aiao inmanggipako mesokengama, mesokja. Ia sentence-ara maiko dakenga, "Where do you live?" Iara maiko dakenga, "Na·a bano donga?" inemna iara question-sa ka·enga, ba iara sing·sandianikosa dakenga. Uni gimin ia sing·sandianiko dakon an·ching maiko on·ronga, ia an·chingni question mark-ko pangnan on·ronga. Dakemna ianko interrogative sentence an·ching ia question mark-ko on·emingna ia sing·aniko daka. Ian gnigipa sentence-ni rokomde. Da·o an·ching gittamgipa sentence-ni rokomona re·anggen. Ian gittamgipa sentence-ni rokom ong·a. Gittamgipa sentence-ni rokomara maia imperative sentence. Ia imperative sentence ine aganon an·ching maina agana, imperative sentence-de ge·gni ge·gittam donga, jekai ge·etgipa sentence ba an·chingni mol·molgipa sentence, uandakgiparangna ba an·chingni permission ra·na amgipa sentence-rangna ia imperative sentence-ko jakkala. Dakemingna anga na·simangna ia ge·gni example-ko ra·baaha, na·simang ma·sina gita dakemingna ia ge·gni example-rang maiara "Be quiet." Iara maini example, iara ge·etgipani example. "Be quiet" inemna aganenga. "Be quiet" ine aganon maia "Jrip dongbo" inemna aganenga. "Jrip dongbo." Iara maia ge·etgipa sentence. "Jrip dongbo" inemna aganon ia ge·etgipa sentence. "Be quiet." Dakemna ia ge·sagipa, minggipin example-ara maia "Have mercy upon me." Ia "Have mercy upon me" ine aganon maia "Angna ka·sachakbo" inemna aganenga. Iara maigipa, iara mol·molgipa sentence. Dakemna ia na·simangna anga ge·gni example-ko ra·baaha, ge·sagipara ge·etgipani sentence-ko, ge·sagipara mol·molani sentence-ko. Ian imperative sentence-ni example-rangde ong·a. Da·o an·ching iana brigipa rokomona re·baenga, brigipa rokomara maia exclamatory sentence, ian bon·kamgipa rokom ong·a. Exclamatory sentence-ara maiana, exclamatory sentence-ara dingtangmancha an·tangni feelings-ko mesoka. Jekai na·a nang·ni kusi ong·mitingo na·a mai dake na·a kusi ong·ako, an·tangni kusi ong·ako mesoka. Na·a an·tangni duk ong·mitingo na·a mai dake an·tangni duk ong·ako mesoka, uandakgipa sentence, ia exclamatory sentence-ara. Dakemina iara maia aiao inmangipa, an·ching duk ong·oba aiao inmana, an·ching kusi ong·oba aiao inmangipa, ia aiao inmangipa sentence inemna an·ching Garochide agana. Dakemingna ian anga na·simangna example ge·gni ra·baaha, ge·sara, "Hurrah, we have won the match." Iko maidake agangenga, an·ching kusi ong·emingna iara maidake aganenga, "Hurrah, we have won the match," ine mina aganenga. Da·ode chinga hurrah, chinga match-ko amaha, ba chinga kal·anio chingan amaha, chingan chegipa ong·aha, ine mina aganenga. Ia ge·sa an·tangni kusi ong·aniko mesokenga. Dakemina ia minggipin example-ara maia, alas. Alas, he made an accident. Uko an·ching maidake kada mandena aganode maidake agangen. Alas, he made an accident. Ine mina an·ching iko agangen, mandena aganode. Maiko aganenga, an·tangni bina tension ong·emna, nervous ong·emingna, ua accident ong·aha, ine mina an·ching mande sakgipinna aganako miksonge aganenga. Da·o ian an·chingna aiao inmangipani sentence ong·a ong·ode, ia ge·gni sentence-rangko anga na·simangna mesokataha example-na, andakemna an·ching ia pangnan gualnabe ia aiao inmanggipani chinko mesokna. Ikon maidake agana, English-chide exclamatory mark ine mina agana. Ian dakgipako pangnan on·a gualnabe. Ong·aha ian da·alsalni class-de sentences-rang, sentence maia na·simangna aganaha, aro dakemina sentence-ni rokomara baitaming donga, ua gimikkon aganaha, sentence-ni rokom baitaming donga, na·simang da·o ma·siangna gita man·aha, sentence-ni rokom ge·bri donga, uarangara maiarang, skanggipa declarative or assertive, dakemingna gnigipara interrogative, dakemingna gittamgipara maia imperative sentence, dakemingna brigipara maia an·chingni exclamatory sentence, jekon an·ching da·o mangmang nianga. Uni gimin, da·asalo ian angni class-de iahan, sentence-ni giminhan, ianon angni class matchota na·simangna. Uandake aro na·simang maikoba taldapna sika ong·ode, maikoba ma·sidapna sika ong·ode, ia angni ia comment-o na·simang janapna gita man·gen. Anga na·simangni comment-ko nisoe anga na·simangna talatna ba uiatna gita anga kusi ong·a. Dakeming na·simang sakantiko anga dingtangmancha mitelna gita namnika, maina na·simangni dingtang dingtang kamrangko gale na·simang ia class-o ang baksa bak ra·panina anga na·simangko dingtangmancha mitela. Uandake anga dingtangmancha na·simangna wish ka·na gita namnika, na·simangni re·mikkanganio, na·simangni ja·ku de·anio, na·simangni poraianio, na·simangna all the best-ko anga on·ata. Dakeming iasan angni agananide, na·simangni janggi tanganio, ka·dinge, ka·dingsmite pangnan dongkamchina.